Ntuj teb mas me txiv nraug yam kauj tos wb dam deeg tsis tau los vim kom yog me tub ntsos ntsuag tub twm zeem es lub ncaus tiag dam tiag deeg tiag kom sib tau los lub me siab ua ncaus tib ntus yuav tsis tsheej es kom tso kuv tes tes niag sim plhuav mus tag luag cuab los tsab luag nees es kuv niam ntxhais ua nyab zos tag nrho kuv nco nco kom los kuv zoo tas ntua li niam liab me cuam ncaj tes nus nuav tsis txog zoo nus txeeg es kuv niam nkaus kaj xiab thiam li ua nyab mus ib sim nees laus li no nraum ncuav tsis hnov kuv me txiv nraug yam kauj lub me suab seej ho Hmoob wb ua nkaus ua nraug zoo luam no tos wb dam deeg tsis sib tau los vim yog kuv me txiv nraug yam kauj yog me tub ntsos tub ntsuag es lub ncaus ces nim seeb yees tiag dam tiag deeg tiag kom sib tau los nim ua ncaus tib ntus los tsis kam yuav es kom tso kuv me niam nkaus kaj xiab tes tes niag sim plhuav kuv thiam tau mus tsab luag nees los tag luag cuab es kuv ua nyab zos tas mus kuv nco nco kom npaum luam twg los nim tas ntua niam liab me cuam ncaj tes nus nuav los tsis txog tsuag es kuv thiam ua nyab mus ib sim nees laus li no tseg ncua tsis hnov kuv me txiv nraug yam kauj lub suab luag. Ntuj teb ho txiv nraug yam kauj wb ua ib sim nkaus ib sim nraug los txog txim no wb tsis tau es me niam nkaus kaj xiab ua nyab zos los tag nrho mus tag lub ntuj li no los has tseem nco nco ci ntsuj ntsoov kuv me txiv nraug yam kauj lub me cev mos tsab los zoo zoo nraug los tag no es nkaus kaj xiab cev txias zam mus ua nyab tag es nim zoo tag ntua tus niag dej sib yig tsuv ntws tib su si rau toom tej tub ntaus ntses muab kwv kawg ko ua txog ntxum ntxawg los tsis zoo haus mas Hmoob dam deeg tsis tau cev txias zam twb ua nyab mus laus txog txim no los has tseem nco nco kuv me txiv nraug yam kauj lub me cev mos tsab cev hluas nraug los zoo ntxim hlub los nkaus kaj xiab cev txias. txiaj zaj ces nim zoo tag ntua tus me dej. Sib yig tsuj yuav ntws su si rau toom teg tub ntaus ntses muab kwv kawg ko ua txog tib ntxuj ntxawg tuaj. Twb tsis hu niam txiv leej tub os. Ntuj teb os tes me qub Hmoob tus dai siab dag deev tsis tau es sim neej no ces txiaj zaj laus tag los has tseem muab koj nco nco zais tib yus ywm rau tes niag npoo siab es tos zoo cais zoo nyoog tseem ua npau suav tus toog los pom qee pliag los kom tsis yog kuv leej neeg leej nus es kuv nco nco koj los kuv nim tsis zoo tshaj. Ntau ntau ntawd nrhiav hauv Hmoob dag deev tsis tau es ua ib sim neej laus li no los has tseem nco nco koj zais tib me yus ywm los rau nruab nrog es zoo cais zoo nyoog tseem ua npau suav tus toog los pom qee hmo los kom tsis yog kuv leej vij los leej ncaus es kuv nim tsis zoo tshaj moo nrhiav tuaj. Ntau ntawd nto ces tus wb plees nkaus nrau siab ua luaj no los yuav tuag es sim me neej no tsis sib tau ces ntshe yuav plam plaws ib sim nkaus ib sim nraug los tsis sib cuag. Ntuj teb ho lawv tes Hmoob tau kho siab npaum luaj no es nraum ncuav ib nplooj siab mus tuaj tseg tsis qaug los nim vim hnub roos ntej thaum ub es tau nrog txiv nraug Yaj Kaub ntaus ib zaug swm nkaus nraug tau kho siab npaum luaj no es nraum ncuav ib nplooj siab mus tuaj tseg tsis nyog los nim vim hnub roos ntej mus tuaj thaum ntxov ub es tau nrog txiv nraug Yaj Kaub ntaus ib zaug swm nkaus swm nraug nco nim ntuj teb yuav lawv tes Hmoob os. Nim yog txiv nraug Yaj Kaub wb nim ua nkaus thiab ua nraug zoo es kuv xeeb kom tub yus ywm los rau nruab nrog los txiv nraug Yaj Kaub nim ua cuab tsab zus. Zias ib nyob tsis com es mi nkaus kab xiab nim ntshai ruj rwg tias tsam nce plaub tis nce ntug ntxhov es nkaus kab xiab ces yuav tshais rau nruas mus ua nyab rau tsev niag Hmoob xeem Thom Mog. Sim neej no kuv tsis tau mus ua koj Ib sim pom los kuv mam coj wb tub mus tu hlob mos nyuj nyoos es seb muaj ib hnub twg kom wb tub puas yuav zoo los yoog tau kom niam txiv leej tub caw xyoo no. Niam yau, txiv nraug Yaj Kaub, wb nim ua nkaus los ua nraug zoo es kuv niam ntxhais Xeeb kom tub yus ywm los rau nruab thiab los txiv nraug Yaj Kaub nim ua cuab tsab zus. Zias ib yuav tsis txais ntsiab es sim me neej no nkaus kab xiab nim ntshai ruv rwg tiag tsam nce plaub tis nce ntug mus tuaj ntxhov li niab es thiaj tau tshais rau nruas mus ua tsev Hmoob nram lus lawv nyab tshiab ua sim me neej no kuv tsis tau kom los hlub mus tag ib txhia los kuv mam nco tib ntsuj ntsoov tias kuv tseem tau kom ib nplooj siab nim ntuj teb yuav txiv leej tub. Niam yau, kuv me txiv nraug Yaj Kaub, wb nim ua nkaus ua nraug es dam deej tsis sib tau cev txiaj zam laus tag es nraum ncuav kom tsis txhob sau kuv tsis txhob seev os, tsam kuv me nkaus kab xiab tab tsis nyog kuv leej tub roog lub me siab nruj los siab heev mas Hmoob dam deej tsis tau tuaj lawm los tseg kuv nraum ncuav kuv tsis txhob nrog es kom tseg ncuav kom tsis txhob chim, tsam kuv me txiv nraug Yaj Kaub mus tab tsis tau nws seb siab niam teem cuab lub me siab nqaim tuaj los siab tsib ces tu wb plees nkaus nraum siab ua luaj no. Nyob zoo na kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no ua cuag zoo. Tag kis sawv ntxov no mas lub hnub kuj yuav tawm liab plis pob tim npoo ntuj. Ces yog li no hnub no kuv tuaj taug kev ua si nyob rau ntawm lub phoj no na. Yog yuav muab hais mas kwv tij neej tsa los, nej cov uas nej tau ua nkauj ua nraug lub neej yav dhau los lawm mas nej sib nco tiag tiag na yog. Xws li txiv nraug Yaj Kaub thiab niam nkauj Kab Xias neb na yog, neb lub neej ua nkauj ua nraug yog vim li cas neb ho tsis sib tau? Yog vim kev tsov kev rog los yog vim kev tsiv teb tsaws chaw los yog vim dab tsi tiag tiag es neb thiaj li tsis sib tau, es thiaj li ho mus sib nco tag npaum li no es neb thiaj li muab nej cov dab neeg los yog neej neeg ntawm nej tus kheej no tua mus rau tsab me muab hais ua suab kwv txhiaj rau sawv daws mloog. Mas yog thaum tej kwv tij neej tsa uas nej cov nyiam nyiam mloog kwv txhiaj nej tau mloog txiv nraug Yaj Kaub thiab niam nkauj Kab Xias nkawd qhov neej neeg zoo li no mas ua rau ib txhia cia li kho kho siab thiab no na. Yog vim hais tias kho kho siab mas vim hais tias txoj kev ua nkauj ua nraug no mas tsis yog txiv nraug Yaj Kaub thiab tsis yog niam nkauj Kab Xias nkawd ob leeg xwb. Nws yeej muaj coob coob leej ntau ntau tus khub nkauj nraug uas tsis sib ntsib tsis sib tau na. Mas tej niam tej txiv thaum ub ua nkauj ua nraug mas sib nco tshaj li txheej niam no peb tej me tub me nyuam na. Rau qhov hais tias nyob rau tej toj roob hauv pes, nyob rau tej zos yaj sab, kev khwv noj khwv haus koj tsis pom kuv, kuv tsis pom koj, muaj caij muaj nyoog ces mam li tuaj sib ntsib mam tuaj sib pom ib vuag ib vuag xwb, tsis muaj xov tooj, tsis tau sib tham, tsis tau sib txuas lus li. Cov txiv neej mas tseem ua dab ua tsov luag, tej qhov mas lawv hais tias muaj tsov no los nws yeej tuaj lawm li, tuaj ntsib nws tus hluas nkauj lawm li. Txawm hais tias lawv nyuam qhuav faus ib tug tuag tom kev tod, khuab hlab liab vog, es tseem ntshai ntshai tseem tsw tsw lwj los yog nws nco nws tus hluas nkauj ces nws tuaj lawm li ntag, tuaj ko taw tuaj lawm li, taws teeb xais maub tuaj lawm li ntag li no na. Ces yog li no kev sib nco mas nco heev npaum li no na. Ho yog yuav muab hais txog cov me tub me nyuam niam no mas, yog muaj ib tug tsov nyob tom hav zoov los yog muaj ib tug neeg es lawv nyuam qhuav faus nyob tom hav zoov, ntxa liab ploog tom hav zoov mas, tom kev mas yeej tsis muaj leej twg kam taug txoj kev ntawd li lawm os. Rau qhov tias cov niam no mas lawv tsis sib nco tsis sib tshua li yav thaud lawm no na. Peb lub neej thaum ub mas yeej muaj zoo li ntawd os. Thiab kev mus ua nkauj ua nraug no mas yeej sib nco tiag tiag li, yeej maub tsaus ntuj nkaus xwb. Thaum tus hluas nkauj mus pw kiag hauv lub txaj lawm mas tus hluas nraug yeej muab kiag rab ncas coj los tshuab kev hlub kev nco npaum li cas mas tham tag nrho rau hauv rab ncas hauv rau tus hluas nkauj mloog li ntag. Ho tus hluas nkauj nco tus hluas nraug npaum li cas los yeej muab rab ncas ntawd coj los mus tham los mus hais rau tus hluas nraug ntawd ib hmos li ntag no na. Ces yog li no, kev nkauj kev nraug mas lom zem thiab nco thiab hlub thiab mas zoo li ntawd, es sawv daws thiaj li ho sib nco npaum li no. Yog vim hais tias peb niam peb txiv, peb pog peb yawg yug nyob rau lub teb chaws Los Tsuas uas muaj muaj tsov rog, ib leeg khiav mus ib rab teb, ib leeg khiav mus ib rooj ntuj, nyuam qhuav nyob tus ob peb nyuag lub nyuag hli ob peb nyuag xyoo xwb ces twb ho muaj tsov rog ces twb ho khiav lawm. Ces yog li no sawv daws thiaj li tsis tau sib sau los ua neej. Ces sawv daws ho khiav ib leeg ho mus rau ib rab teb ib rooj ntuj lawm thiab, ho muaj lwm yam cuam tshuam ua rau tsis sib tau thiab. Ces yog li no tej niam tej txiv sawv daws thiaj li muaj muaj tej lus tej dab neeg no coj los tham coj los piav coj los hais rau kwv tij neej tsa sawv daws mloog na. Yog dhau peb cov laus no lawm no ces cov nyuag lus cov nyuag dab neeg uas peb tham tham no ces nws tsis muaj lawm os. Yog cov hluas leej twg ho xav mloog los tsuas mloog tseg lawm xwb ces tsis muaj lawm. Txawm muaj los nws yuav txawv lawm na. Xws li peb tej kwv tij neej tsa nyob ntuj qub qab los nws yuav tsis muaj li ntawd lawm thiab, rau qhov hais tias lub teb chaws tsis ua tsov ua rog li yav ntuj qub qab lawm. Teb chaws nyob tus yees lawm, tsis muaj kev khiav rau ub rau no lawm na. Ces yog li no mas txoj kev sib nco mas nws yuav tsis nco npaum li uas txiv nraug Yaj Kaub thiab niam nkauj Kab Xia lawv lawm lauj. Niam nkauj Kab Xia thiab txiv nraug Yaj Kaub nkawd mas nkawd yeej tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no lawm na. Tus niam nkauj Kab Xia mas yeej hais kiag rau Tsab Mim hais tias nws tus hluas nraug, tus qub hluas nraug ntawd mas yeej nyob rau teb chaws Amelikas no ntag no na. Yeej ho meej meej li ntawd ntag, tiam sis tsis paub hais tias nkawd ho nyob qhov twg xwb os. Ho muaj ib khub mas nws lub npe muaj ntsis xws li txiv nraug Yaj Kaub thiab, tab sis nws mas nws ho yog Nuj Sua txiv nraug Vaj Kaub no. Khub ntawd na, mas nws txoj kev sib nco mas nco tiag tiag thiab. Nej twb mloog nej twb hnov Tsab Mim cov kwv txhiaj ne tham txog nws mus ua tsov ua rog lawm es nkawd los sib ntsib ib nyuag pliag tom zos Phab Kheb na. Zos Phab Kheb xwb ces tseem tus tub hluas ntawd tseem nrog ib pab tub rog thiab ces xav mus tuav tes los tsis zoo mus li, nrog ib pab tub rog ces hnav khaub ncaws ntsuab xiab ho nqa phom ho txib tej niag duav laj npawj ces tej niag pab tub rog xwb ces pom tib nyuag pliag xwb ces yus yog ib tug ntxhais hluas nkauj ces yus xav mus tuav tes los yus kuj cia li tsis zoo mus tuav tes thiab no na yom. Tib nyuag pliag li ntawd xwb ces teb chaws nchuav ces koj khiav koj kuv khiav kuv lawm thiab lauj. Ib yam zoo li ntawd na. Qhov no mas yog uas txiv nraug Vaj Kaub kuj tsis nco qab lawm yog tus hluas nkauj ua li cas no thiab os. Na, nkawd mas yog vim hais tias kev tsov kev rog ntsib tim zos Phab Kheb tas no los yog tseem ho tuaj ntsib ib zaug tim zos Vib Nais thiab no na. Yeej ntsib li ntawd thiab tiam sis mas yeej cia li tsis sib tau li thiab no na. Mas peb Hmoob lub neej mas txoj niag kev uas sawv daws ua nkauj ua nraug yav ntuj qub qab mas cov yuav muaj ceem ua luaj thiab yuav mus kho siab tag npaum li na. Kuv mas nyob teb chaws Los Tsuas mas xyoo 75 ntawd kiag mas kuv yeej muaj 15 xyoos kiag ntag. Tiav kiag hluas nraug ntawd na 15 xyoos na. Kuv 15 xyoos kuv xav hais tias kuv yeej tiav hluas nraug lawm rau qhov tias yus yeej loj siab lawm ces yus yeej nyiam hluas nkauj, yeej paub hluas nkauj zoo zoo lawm. Tiam sis mas yus ho tsis muaj kev nkauj kev nraug muaj muaj ceem li lawv cov uas no no na. Tsuas yog sib pom sib paub, sawv daws nyob thooj zej khoom zos thooj teb khoom chaw tej yam zoo li ntawd xwb, tham pab nram li ntawd xwb no na. Ces yus txoj kev nco nyob rau hauv nruab siab no ces yus nco mas yus nco txawv os, nco raws li kev neej kev tsav, nco raws li kev phooj kev ywg, kev kwv kev tij sawv daws nyob ib vuag dua los nyob ib qho dhau ib qho mas yus yeej nco kwv tij neej tsa sawv daws kawg nkaus li thiab. Yus yeej nco tus hlob dhau tus yau, nco tus laus dhau tus hluas tib si na, ho nco tus muaj txog tus pluag tib si thiab. Muaj tej tus mas txom txom nyem, tej tus lawv ua neej muaj me ntsis, tej tus ho zoo li cas los yus yeej nco txhij nco txhua li os. Ua li kwv tij neej tsa sawv daws hais uas yeej nco tus uas tau ploj tau tuag lawm thiab ho nco cov nyob thiab tib si na. Tam sim no mas yus laus lawm mas muaj tej lub sij hawm uas nyob ntsiag to mas yus lub hlwb yeej khiav ib qho dhau ib qho, yeej nco ib tug dhau ib tug na. Nco tias tus no zoo li cas, thaum sawv daws nyob ua ke ho zoo li cas zoo li cas zoo li cas tej ntawd na. Es sawv daws ho ua lub neej zoo li cas, txoj kev khwv noj khwv haus zoo li cas mas yeej tseem nco nco sawv daws lub neej kawg nkaus li na. Rau qhov tias yus lub hlwb no mas kaw tau rau hauv yus lub hlwb ne. Ces yog li ntawd no ces yog yus nyob nram tsev xwb ces yuav xav ntau yam ntau tsav txog tej kwv tej tij tej neej tej tsav, twb tsis pom qab yuav mus cuav zos qhov twg li, tsis pom qab yuav mus tham pem qhov twg li ntag. Ces yog li ntawd ces yuav tsum tau caij tsheb kua vab no tuaj mus lam huab lam cua zoo li no, ces ua rau tej kev nco kwv tij neej tsa, nco yus qub teb qub chaw ntawd ces nws ib nyuag nploj me ntsis lawm no na. Ces yog li ntawd mas kuv thiaj li tau tuaj ua si li no. Yog luag tej nug tias lub sij hawm thaum koj tsis ua dab tsi lawm, koj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua lawm koj nyiam ua dab tsi? Ces kuv yeej hais tias, o, kuv mas lub sij hawm thaum uas kuv tsis ua hauj lwm lawm thiab kuv tsis muaj dab tsi ua mas kuv nyiam mus taug kev ua si na, es mus lam huab lam cua mus saib toj roob hauv pes, saib nroj saib tsuag, es thaum lub ntuj sov nroj tsuag ho zoo li cas, thaum lub ntuj no nroj tsuag ho zoo li cas, mas kuv nyiam mus saib toj roob hauv pes, saib roob saib hav, saib dej saib av zoo li ntawd os, mas kuv nyiam zoo li ntawd no na. Ces yog qhov ntawd yog qhov uas yus nyiam, yog qhov uas yus xis ces yus yuav tau mus raws li qhov yus mus no na. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb laus lawm ces yuav tau ua si thiab, rau qhov hais tias lub caij lub nyoog ntawm peb tus kheej mas zoo nkaus li nws luv luv lawm na, nws yeej tsis muaj ntev npaum li cas rau peb lawm thiab os. Ces lub caij lub nyoog luv luv lawm, ces tam sim no mas koj yuav kom koj cov me nyuam nrog koj mus ua si los lawv nyias laus nyias tas lawm. Lawv twb ho muaj lawv ib co me tub me nyuam lawm thiab. Ces yog tias lub caij lub nyoog es ho muaj caij nyoog no ces yus nrog yus cov me tub me nyuam thiab nrog yus cov xeeb ntxwv no sawv daws mus ua si, ces mus tsheej pab li lawm os. Ho yuav kom yus coj ib tug me nyuam nrog yus ua ke li yav thaum yuav tseem hluas zog li peb plaub caug xyoo ntawd mas nws tsis muaj lawm ne, nws dhau lawm ne. Ces hnub no ces yog hais tias yus poj niam tsis nrog yus ua ke, ces yus ib leeg xwb ntag na. Tab sis muaj qee qhov no mas lawv hais tias muaj tub sab thiab no, ntshai tub sab thiab, yus mus ua si ib qho mas tej zaum raug tub sab ntaus thiab no na. Nyob li peb cov no mas peb yeej tsis tau raug ib yam dab tsi uas yuav raug txaus ntshai yus li os, uas yus txaus ntshai li os. Tab sis mas luag yeej hais li ntawd thiab yeej muaj xov xwm zoo li ntawd na. Mas yog qhov zoo tshaj no ces yus yuav tsum tau xyuas tias qhov yus yuav mus ua si ntawd yog qhov chaw zoo li cas thiab no xwb os. Yog nej twb pom kuv caij tsheb kauj vab taug kev ua si zoo li no, nws muaj cov neeg taug kev zoo ib yam nkaus li kuv no, tej txhia kuj caij tsheb kauj vab ib yam li kuv no, muaj tej txhia lawv kuj khiav, lawv kuj taug kev thiab xwb, muaj tej txhia kuj cab tej tug aub taug kev thiab. Cov no mas lawv yeej tsis ua li cas rau koj li na. Thiab yog koj mus tuaj mus ua si tej qhov zoo li no mas tsis muaj neeg ua li cas rau koj li. Qhov hais tias yus mus ua si yus ho mus ntsib teeb meem no mas tej zaum yus kuj mus ncaj rau tej lub sij hawm uas muaj neeg phem thiab. Yog neeg phem mas koj yuav tsum paub, koj ntsia xwb koj yeej paub tias yam ntxwv neeg phem ho zoo li cas no mas koj yuav tsum paub thiab os. Yog koj lub qhov muag tsis txawj xaiv neeg, koj tsis txawj paub thiab no ces koj yeej ntshai teeb meem ntsib teeb meem thiab na. Ho muaj tej tus no mas cov neeg phem no mas nws kuj tsis zoo li neeg phem thiab, kuj zoo ib yam li uas neeg ib yam li koj thiab xwb, koj kuj nyeem tsis tau lawv tias lawv yog neeg phem los yog neeg zoo thiab no. Tab sis yog tus neeg phem mas yog koj ua zoo ntsia mas txawm zoo li cas los yus yeej paub tsis tsawv li na. Yog qhov ntawd mas yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws qhov ntawd os. Cov kwv tij neej tsa ib txhia lawv mus ua si tom phoj li kuv mus no xwb na, twb raug neeg phem ntaus na. Xws li ib tug dub, piv xam tias koj mus ua si tom phoj no koj pom ib tug dub no xav, ib tug dub nws ib leeg xwb nws nkag tuj tw no, ceev faj na, ceev faj os. Mus ua si tom phoj zoo li no, tom vaj tom chaw ua si zoo li no mas tsis tshua pom dub na. Pom cov dawb ntau, pom peb cov neeg Asia ntau xwb. Ho yog pom tus puas dub txawv txawv no ces koj tau ceev faj me ntsis no xwb los mas. No xwb los mas kwv tij neej tsa sawv daws, yog sawv daws yuav tau ceev faj qhov no na, tsis yog hais los no mas tsis yog tias yog saib tsis taus cov kwv tij neej tsa dub. Lawv kuj yog neeg, peb kuj yog neeg, lawv kuj muaj tus neeg zoo zoo, peb kuj muaj cov phooj ywg dub uas yus paub lawv, lawv paub yus, kuj hais lus zoo zoo ib yam li yus thiab. Tab sis mas ua qhov kev txaus ntshai no mas cov neeg uas txawv xim uas cev nqaij daim tawv nws doog me ntsis no mas yeej txawv me ntsis na, yeej ua rau yus ntshai me ntsis thiab. Ho muaj xov xwm phem uas tej yam uas ho raug xwm txheej, xov xwm phem uas raug sib ntaus no los cov kwv tij neej tsa uas daim nqaij daim tawv doog zog peb no no mas, no mas cov no mas yeej yog cov muaj xov xwm ntau dua no ces thiaj li hais li no xwb, kuj tsis yog saib tsis taus cov kwv tij neej tsa ntawd. Peb sawv daws kuj puav leej yog neeg ib yam, nyob thooj teb koom chaw, ua kwv ua tij, thooj siab koom ntsws nyob koom ib daim av, sawv daws yeej yog kwv yog tij tiam sis mas ho muaj tej yam zoo li no yog tshwm sim no yog cov ntau no ces thiaj li muab tham li no xwb no na, kwv tij neej tsa sawv daws na. Kuv taug kev li no, nej pom hais tias, o, peb nyob rau xeev California no, tej niag kev uas peb ho mus taug kev ua si ho zoo li cas no kom nej ho pom nej ho paub hais tias peb txoj kev ua si taug kev ua si ces zoo li no no xwb na. Muaj ntau ntau qhov uas peb yuav tau mus ua si, muaj tej qhov nyob deb zog lawm, tej qhov ho nyob ze zog. Ces qhov kuv taug kev ua si no no ces nws ho yog nyob ze ze ntawm peb tsev xwb na. Ces koj xav niaj hnub mus los yeej tau li no. Yog hais tias koj xav mus taug kev deb ces pob pem tej toj roob hauv pes ces kuj muaj cov kev uas yus mus ua si thiab. Tiam sis mas lub caij no yog yus mus ua si no ces yus tsis tshua xav mus ua si. Ces yog peb mus ua si pem roob no ces peb mus ua si lub sij hawm uas tsoom fwv no pub koj kwv phom na, koj kwv phom, ces koj hnav khaub ncaws yam hav zoov, ces koj ho mus ncig ua si pem roob. Muaj tej qhov mas kuj zoo caij tsheb kauj vab li no thiab, tiam sis mas tsawg qhov xwb os, ho feem ntau no ces koj yuav tau rau khau khov kho thiab. Yuav xyuas hais tias qhov yus yuav mus ua si ntawd puas muaj tsiaj phem zoo li cas ces yus txawm kwv phom los tub ceev xwm pom koj lawm lawv tsis xav li cas rau yus thiab lawv los nrog yus tham, yus los nrog lawv tham yam hais tias tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav txaus ntshai, txaus xav no los mas na. Ces yus hnav khaub ncaws mus pem tej toj roob hauv pes, yog yus mus ua si li ntawd yus hnav ib co khaub ncaws txawv zog ces luag pom koj ces lawv yeej paub kiag tus neeg no yog neeg yog hav zoov no na. Koj niag khaub ncaws txawv ces nws yeej paub no na, nws yeej paub no, nws yeej paub kiag tias nws yog hav zoov no ces koj txav ze nrog lawv tham ces lawv yeej paub nrog koj tham tsis ntshai no na. Tej yam zoo li ntawd, es nyob lub teb chaws twg los peb ywj raws txoj cai, peb nyob raws txoj cai xwb ces peb nyob tau kaj siab na. Nyob lub teb chaws twg los yeej yuav muaj tub sab, yeej yuav muaj qhov phem, tsis txhais tau tias nyob ib lub teb chaws yuav muaj qhov zoo tag nrho xwb yeej tsis muaj na. Yeej muaj qhov phem, tab sis yus yuav tsum tau txawj zam qhov phem thiab. Yog yus tsis txawj zam qhov phem ces koj txawm nyob daim av nyob lub teb chaws twg los pheej zoo nkaus li koj muaj ntsib qhov phem no na. Koj ho mus nyob lub zos twg los koj muaj ntsis ntsib qhov phem thiab. Ib tug neeg uas koj muaj ntsis ntsib qhov phem mas koj nyob lub teb chaws twg los koj yeej muaj ntsis ntsib os. Qhov ib tug tib neeg twg yog nws txawj txawj zam nws tus kheej thiab txawj paub hais tias qhov twg tsim nyog tias nws yuav ua mam ua thiab qhov twg tsim nyog yuav mus nws mam mus no mas nws ntsib thiab los tsis ntsib ntau npaum li cas no mas na. Ces yeej zoo li ntawd. Ces qhov no mas tsis muaj lus dab tsi tham pem ces kuv tib leeg xwb ces kuv tsav lub nyuag tsheb kauj vab no ces kuv lam tham li no na, tham pem li no xwb, es kom nej pom tias o yawg twb hnub nyoog 62 xyoo li ntawd lawm los yawg tseem tsav tau tsheb kauj vab thiab. Qhov tsav tau tsheb kauj vab no mas twb yog hais tias yus laus lawm, ces yog koj yuav mus kev deb npaum li no ces yeej mus tau thiab tiam sis mas yuav siv sij hawm ntev na. Ces koj xav kom pom tej yam toj roob hauv pes no sai sai no ces yuav tsum tau caij tsheb kauj vab, es koj thiaj li pom txhij pom txhua, pom toj roob hauv pes, pom tej roj tsuag no ntau qhov thiab tej yam zoo li ntawd, ces thiaj li tau caij tsheb kauj vab. Ho thaum uas yus nrog yus cov me tub me nyuam cov xeeb leej xeeb ntxwv xwb no ces yuav tsum tau taug ko taw xwb no na. Zoo li ntawd na kwv tij neej tsa sawv daws. Yog hais tias kuv mas kuv nyiam nyiam ua si thiab nyiam nyiam nrog kwv tij neej tsa sawv daws tham pem ua si li, tiam sis mas tsis ntsib nej tsis pom nej ces thiaj li uas ib leeg tuaj taug kev zoo li no xwb na. Taug kev zoo li no tam sim no mas kuv txog puag nram tiaj lauj, puag nram tiaj, tej qhov no mas tiaj tiaj mas zoo zoo ua qoob ua loo zoo zoo ua nplej ua pob kws li na, tab sis mas tseem fwv lawv tsis pub ua li na. Ces lawv cia hav nyom zoo li no xwb mas tiaj tiaj cuag li. Qhov tiag tiag mas lawv yuav muab qhov no kho kom ua ib qhov chaw zoo zoo nkauj no, tab sis mas lawv kuj kho tsis tau thiab no na. Ces li lawv qhov tswv yim mas lawv yuav kho kom tej no zoo zoo nkauj tshaj qhov no no tab sis mas ua tsis tau thiab. Ces ua cov kev no ces zoo li no xwb los kuj yog ib qho zoo zoo rau peb sawv daws tau ncig lawm thiab. Thaum kuv tuaj sawv ntxov no no mas neeg tsis tshua ncig coob na, tab sis rov rau yav tsaus ntuj ntawd mas neeg kuj nyiam tuaj ncig, tuaj taug kev thiab. Yus tsis taug kev, yus pheej nyob hauv tsev xwb, yus tawm sab nraud yus kuj ntsib neeg taug kev, ntsib luag tej niam txiv, ntsib luag tej tub hluas ntxhais hluas, lawv nyiam taug kev. Cov neeg nyiam nyiam taug kev mas lawv nyiam nyiam khiav thiab nyiam nyiam taug kev no mas yeej hais ncaj ncaj kiag hais tias lawv yeej noj qab nyob zoo me ntsis na. Ho cov uas tsis ua hauj lwm dab tsi lawm ces nyob hauv tsev quj qab qhi hauv tsev xwb, tej ntawd na mas nws yeej txawv zog. Tus neeg nyiam nyiam tawm rooj, nyiam nyiam taug kev zoo li no mas nws yeej, lub cev ncaj ntsug mas nws yeej tsis tshua muaj mob pes tsawg na. Txawm yog tias muaj mob los nws tus kheej yeej taum me ntsis na, yeej taum dua na. Mas yog li no kuv thiaj li xav hais tias, o, yus laus lawm ces yuav tsum tau taug kev thiab. Ob peb lub hlis mus ib zaug ces pom toj roob hauv pes no txawv, cov roj tsuag no txawv lawm. Li uas tau li plaub tsib lub hlis dhau los no no mas, tej kuv taug taug kev no mas hav nyom ntsuab xiab xwb na. Tab sis tam sim no ces twb yog lub 7 hli ntuj no lawm na, 2022 no yom, ces tej no ces nyom daj rhuv nroj daj rhuv li no xwb na. Ho cov ntoo ntsuab ntawd no mas yeej yog muaj kaim dej ywg tas mus li thiaj tsis tuag thiab no. Yog tsis muaj dej ywg ces twb tuag lawm thiab no na. Mas txhua txhua yam ces yog los ntawm dej los xwb, yog tsis muaj dej pab ces tej roj tej tsuag no nws yuav tuag thiab nws yuav daj zoo li no mus no na. Ces yog li no thiaj zoo li no mas nej pom hais tias lub caij uas thaum uas muaj ntuj los nag, huab cua noo noo, huab cua muaj muaj lwg muaj muaj nag ntawd mas ntsuab xiab xwb os. Yog lub caij no ces zoo li no ces puas tshuav tawm tog xwb lauj. Teb chaws no yog teb chaws ncig na, chaw ncig ua si nyob ze ze ntawm uas peb zos Fresno no xwb no na. Ces kuv thiaj li tau tuaj ua si nyob qhov no. Ces nej pom cuag nkaus li uas nej twb tau nrog kuv ua ke thiab, cuag nkaus li uas nej twb tau nrog kuv caij tsheb kauj vab thiab no na. Yog tias nej yog cov nyob ze ces yog nej nyiam li kuv thiab ces koj thiab kuv, txawm yog tsis muaj coob los koj thiab kuv wb ob peb leeg ces peb yeej tuaj caij tsheb kauj vab li no tham pem ua si ntag hos. Tham pem ua si peb laus lawm ces peb yuav tau ua ke tham pem thiab es kom txhob laj laj nyob thiab na kwv tij neej tsa sawv daws na yog. Kuv mas kuv nyiam li ntawd os. Tab sis lub sij hawm no ua li tham tas los tham thiab ntawd ces muaj muaj kab mob lawm ces sawv daws thiaj li tsis tau ua ke li no thiab tsis tau ua ke li no los. Kuv tawm huab cua, tawm huab YouTube li no ces nej pom kuv ces twb zoo nkaus li uas peb sawv daws tau taug kev ua ke taug kev ua si thiab no na. Ho txog qhov hais tias yuav mus saib kwv saib tij saib neej saib tsav, saib kev phooj kev ywg mas yeej xav mus kawg. Qhov ntawd yog xav hauv nruab siab hauv nruab hlwb xav xwb, tiam sis mas nws tsis yooj yim lub siab xav. Thiaj li muaj lo lus hais tias peb ua neej kaw rooj nti no na. Thaum zoo li no mus txog tsev ces kaw rooj nti lawm xwb thiab, yus nyob hauv yus tsev ntsiag to xwb. Nws tsis zoo li uas thaum ub yus nrog yus niam yus txiv nyob es nraum zoov es yuav muaj tsiaj muaj txhu, yuav muaj qaib qua zom zaws es nyob hauv yus lub zos no ces yus muaj tej tug lau qaib seb qua nrov nrov, ib tug qua puag nram qab zos tuaj, ib tug qua puag pem hauv zos tuaj, los ib tug qua hauv nruab nrab zos, ib tug qua ces ib tug teb, tej yam zoo li ntawd. Ho hnov npua mas quaj zom zaws, hnov nyuj nqov zom zaws, ho hnov tswb nees tswb nyuj mas nrov lib leeb lib leeb rau ub rau no. Pom tej tub hluas ntxhais hluas mas sawv daws nquag nquag, tus ev ib nra taws los muaj, tus ev ib nra zaub npua los muaj, tus ev ib nra zaub nyuj los muaj. Nyob nyob ib ntsis ho pom ib tug caij nees deeb leeb deeb leeb deeb leeb deeb leeb deeb leeb cov lub nyuag tswb me me los tom teb los los muaj. Nyob nyob ho pom ib tug, ob tug niam txiv ho cab ob tug nees ho thauj ib co nyuag khoom los tom teb los los muaj, thauj dib thauj taub thauj ub thauj no puas yam puas tsav los tom teb los los muaj. Qaib npua mas quaj zom zaws. Tej yam zoo li no ces yog lub neej yav dhau los xwb na. Es hnub no ces pem tsheej ua ib tug yawg laus ces mus tsis tau kev ces caij tsheb kauj vab li no xwb na kwv tij neej tsa sawv daws na. Sij hawm los tas lawm thiab, tej zaum kuv ntsib nej sawv daws li no xwb. Lub caij lub nyoog yog hais tias muaj sij hawm no los nej cov ho nyob ze kuv no los ho tuaj xyuas kuv thiab, peb ho tau taug kev ua si thiab na. Yog peb tsis ua si, thaum lub ntuj no, luag hais tias ntuj kawg xub iab teb kawg xub ntaus ntawd mas lawv lam hais xwb os. Tiam sis thaum uas yus ib los pa nqus tsis tuaj ces tas li xwb ntag ho. Peb tsis tau ua si li ntag ho. Lub caij nyoog nyob rau ntawm peb, peb siv ntawd sis tsawg tsawg lawm lauj kwv tij neej tsa sawv daws lauj. Es ntsib nej li no xwb, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Sib ntsib dua, kuv yog Vam Lwm os, sib ntsib dua. Ok.